Nō te rā nei i whakarewa ai te Modern Māori Quartet i tā rātou kōpae waiata hou ki runga i a iTunes, he kōpae o ngā waiata i waiatahia ai e rātou i runga i te hōtaka Happy Hour. Anei rā a Peata Melbourne. Koinei tētahi o ngā waiata i runga i te kōpae o Happy Hour, engari he tāera Māori, he tāera whakanahau. He pai mō ngā ngā whānau mā kia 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 hoki ngā maumahara ki ki ngā wā o mua me ngā show bands o taua wā. Yeah, ai, kia harikoa, koinā te ingoa, nē rā, koinā te tō tātou kaupapa. Ko na waiata katoa i kitea ake i runga i te hōtaka o Happy Hour, me te kaha o te pēne ki te whakauru i ō rātou ake momo ki nā waiata. One day you'll realise we had it easy I can offer you the future. Ko na waiata katoa i titoa e tētahi atu, Ko ētahi ka noho ki te reo Pākehā, ko ētahi kua whakamāorihia. Kia tū ra hei ariki, pērā rawa i te kīngi. I pīrangi mātou te tuhi, te tito i te waiata Stay With Me, nō Sam Smith taua waiata, engari i whakamāori mātou i taua waiata, kei runga tērā i te kōpae. Ko tētahi o nā tino pūkena o wēnei tāne ko te mahi whakaari, te mahi whakakatakata. Ahakoa kāre anō kia whakaputaina tētahi whitiāhua, koinei tonu te whāinga. He nui ngā huarahi kei mua i a mātou, ā, ko tēnā tētahi o ngā, o ngā wawata, āe, ā, well, titiro ki te kanohi o Matariki, tino pūrotu, nō reira, me, me whai i taua, taua mea. I don't wanna wait in vain. Ka taea te hoko i te kōpae ki runa iTunes mai i tēnei rangi. Ko te mahi mā te rōpū ināianei he tutuki i tō rātou wawata ki te tito i ō rātou ake waiata hei kōpae mā te katoa. Peata Melbourne Te Karere.